Қазақстан Республикасының елордасы Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына орай Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі эстрада әншілерінің арасында халықаралық байқау жариялайды. Voice of Astana халықаралық байқауының арнайы сыйлығына ие болу мүмкіндігін жіберіп алма. Байқауға қатысуға өтініштер мамырдың 25-іне дейін қабылданады. Жартылай финал 15 маусымда, финал 16 маусымда Сарыарқа республикалық велотрегінде өтеді. Толығырақ kazawin.kz сайтында. Сіздің дауысыңыз көпшілікке жетуі керек. Voice of Astana халықаралық байқауының қатысушысы бол.